To kardom, pini nelitum dak 26 nong Duarbagori APHLC hoi pen nelitum, nanglitum pherangke atum aphan nangkachophak ke lahenlo. Nelitum Duarbagori arat mate Karbi Anglong arat atum BJP government vanglo pu pen ilitum Karbi akhei mate ilitum emethang inglong aso atum an keduk kesung laso alam aputhak si neli pini ningje damji ning hai. Lasi ahok lo BJP government nangdode ako pen abangke rat aphan kechak jumepik, poriborton pulo, achhe din pulo, lapen ke na khaunga, na khane dunga pu ta ningjelo. Lasi BJP government ahut halaso kechak ke lalo. Je BJP atum jongsi central government nangcherai longlo pote, anuttin aphan sitame kaladhon mate hala black money vanpo, State Bank pen anuttin aphan lakh 50, lakh 50 piji pusi aso chaklo, lapen ke zero account pachikuli replo. Anuttin akeduk arat atum aphan sitame zero account pachikulilo. Sitame laso zero account sitame pini arni sitame thap pipedet khang janglo, kelong abang ta ave. Lalo zero account BJP atum kechak. Pen ako BJP atum government nangcheraidet pen alangtum keklem ketho abangke kopilo ma? Isi abangke tangka ta nanglarlo. Tangka nangkelar pen ta monit atum siksak piklo. Penang an rong ajo atum chubirti pichom picham poisa sitame bank sitame chethondam hai abang ave. Athema la-an jongsi poisa jongsi do-o bank along chethondam pote, ladak abangke hala department atum pen income tax atum pen dak kenep avarsai ba kiri talip ta doji pusi ako ther thu masi penang an atangka abangke la ili Karbi akhei atum chubirti pichom picham poisa sitame panahokdet ason dokoklo. Adhe ke bank chethap dam he masi, adhe ke ne lapu do pichom picham tangka atum sitame adhe atum ke vartam lap ba mo phinang nelo pu ma lahai atangka maha chirim vangvedet pen panahokdet ta dolo. Sitame non BJP government ma ako non puthulo je 2,000 atangka alo abangke non nangne pu pai ako ningje tanglo. Lata isi lo BJP a government atum a failure ke. Lapen BJP atum punilo je NRC alam ta ningjelo. Jongsi la citizenship registration certificate jongsi ave pote Bangladesh dam nangji pusi alangtum therlo. Lasi refugee asonsi latum abangke cheman nangpo pu therhap pen amatsi penang an laso keklemlo ko sitame keduk kelak arat atum keduk kesung nangphodunlo. Je legacy data kechiri, ajati aporiyar kechiri, ko-an ne keduk nang dolo, ko-an ne tangka maha kakhrot dolo. Sitame laso NRC akam ta chunche BJP atum keklem ke. Lasi laso tangka ta aphi abangke Pratik Hajela si 16 crore chodet pu ta aphi abangke bornam nangtanglo, haladak abangke corruption nangdolo. Laso pen ako BJP atum kam keklem to abang kopilo lo ma? Isi abangke corona. Corona pen hasta ili Karbi Anglong alongsi Assam government atum nangchinek chot. Halaso ta corona biji jongsi en-e pote bank dam longle tangho, bojar dam longle tangho, gari chethap dam longle tangho, dukan dam longle tangho pu pen amat kether kehap pen amatsi penang an atum aphan laso injection pachien pen pathi thi abang thilo, honghap hongru cheplang abang cheplanglo, lapen ari akeng tikok abang tikoklo. Lasi lason BJP atum ilitum Karbi akhei aphan mate inglong aso akhei aphan joi joi pen nangpavirji aphan nangkeklem abangke BJP government vanglo pen ke ilitum ke choparni amatsi Karbi akhei atum abangke kechechak nanglo. Laso dunthu abang ako dothulilo. Arta kejum pen piso ke anatum aphan sitame ilitum Assam along chetheklonglo. Jail kebe adhek atum kematha kesung atum ko-an lone dolo. Lasi adhek atum jail kepon atum aphan sitame tangka ma ini ale ave pen kachikhorot na lahai anta iduk hoilo. Sitame BJP a government kevang pen ajoine si lahai keduk kesung ta kepho nanglo. Lasi neli Karbi Anglong arat aphan kechoningriji abangke lalo. Nanglitum phodedet, tengnededet abangke nangnelo. Lasi BJP a government kevang ajoine pensi ilitum Langpi Dengja bank ta thilotlo. Ilitum chechini nangji abangke. Lapen Karbi Anglong along civil hospital ta thilotlo. Lapen ke Rongpharpi Rongbe akumlin ta avedetlo, BJP government kevang pen jani masi. La-anchot ta kalilang, non ilitum Karbi Anglong arat atum aphan abangke nangkepado athai kavedetji aphan anta ilitum aphan Assam government atum nangklembomlo. Kopi pulo pulote ahoi adui nangpapetlo pen hala industry amen pen, development amen pen nang-ensi kopine solar project pulo, ba kopine medical college tangho, ba engineering college tangho, airfield tangho, pu pensi nangpacholai pensi ilitum Karbi Anglong alongle ke lapu nangchin nangraibom nangpakonbomlo. Sitame ili Karbi atum abangke chechinidundedetlo. Lasi neli BJP a-government atum aphan kejong kangtung ke lalo. Non nelitum Duar Bagori along, nelitum Duar Bagori arat inutvet amonit aphansi non abangke ahem humni nangthakdak ason dokoklo nelitum aphan ke. Sitame laso ahem ta, laso ahem nangpacherai longvetve, laso ahem nangpacherai longvetve system non dokoklo. Kopi pulo pulote non BJP government kevang pen amatsi nelitum Duar Bagori along ke, Duar Bagori along chot pu alam lo, ko Karbi Anglong along amatsi ilitum akhei ke kevirji anatsi ilitum ke pangno ponbomlo. Lasi nelitum Duar Bagori arat atum pini ning dukpik. Lasi BJP government aphan mo pen neli thanponbomlo, BJP government pen kevang pen keklem kedam kechokche koson ma pu ma alam abangsi nelitum kechethan nang kangtung. Lasi non nelitum Duar Bagori along sitame non la delimitation